Kasang hku bai, Karai Kasang a mungga hpe htawn shalai na mungga ga baw gaw, tengman ai myit marai, ngu ai hpe, nanhte anhte jawm myit yu na mungga ga baw gaw, tengman ai myit malai, real repentance, tengman ai myit malai ngu re. Mahte laika daw kaba 4, daw kaji 17 hpe mada yu shaloi, dai aten kaw na Yesu gaw sumsing lamu a mungdan du magang ra ai rai nna, myit malai lu mu, nga nna hkaw nga ai hte tsun hpang nga ai. Madu Yesu Hkristu mungkan ga de yup sa wa ai, shawng nnan hkaw tsun ai, masum ning hta shawng nnan hkaw tsun ai mungga gaw, myit malai mungga, myit malai mungga mung rai, kabu gara shiga mung rai, re ai lam rai nga ai. Ndai lam hpe dai ni anhte jawm myit yu ga ngu tsun dan re ai hku re. Karai Kasang gaw mungkan ga hpe nnan hpan ai, hpan tawn da hte, shinggyim masha ni hpan ai, Adam e Ewa hpe hpan ai, Eden sum kata kaw e Adam e Ewa hpe tawn da ai, ra n rawng hkra tawn da ai, shachyoi shapra ai, jasan jaseng ai, Karai Kasang hte htinglu htinglai ai, kanawn mazum ai, ating tawk shaga lu ai, mu lu ai, hkawhkam lu ai. Eden sum kata kaw e, Adam yan Ewa hpe hpan tawn hpan da ai shaloi, ning ra na n nga ni? Myit malai lu shara mung n nga hkra hpan da ai, Karai Kasang. Dai ni anhte Npawt Hpang laika daw kaba 2 daw kaji 31 hpe mada dat yu shaloi gaw, shi hpan da ai arai ni hpe mada ai shaloi gaw, yawng hkra hkrak ai. Shi hpan da ai arai ni hpe mada ai na, kaja ai, very good, good, yawng hkra kaja ai, ngu na hpan da ai hpe re. Na mungkan Htawa hpe hpan ai kaja, masha hpe hpan ai mung shi hkumhkrang, shi a hkrang bung sumla hte hpan da ai rai majaw, grau kaja, grai kaja. Dai ni, Karai Kasang gaw, ndai shinggyim masha ni hpe ra n rawng hkra, Eden sum kata kaw e hpan bang na ai. Ning ra gawng kya lam nga ai. Ning ra gawng kya na mara mung shanhte n lu hkra, myit malai lu shara n nga hkra, dai ni shinggyim masha hpe hpan tawn da ai. Ndai zawn re hpan tawn da ai Eden sum kata kaw e, Karai Kasang gaw ndai Adam yan Ewa hpe madat mara na mungga jaw da ai. Ndai mungga hpe madat mara nga dingsa, Adam yan Ewa myit malai lu na lam hpa, shut na mara shut na lam hpa, ndai Eden sum kata kaw dinghpring ai Karai Kasang hte rau nga na, ngwipyaw kabu gara simsa hkam nga ai. Rai timung, Eden sum kata kaw e nga ai shaloi, Karai Kasang shan hpe jaw da shang lawt ahkaw ahkang, hkum sha nga na masi, Karai Kasang shan hpe adut jahkrat nga n tsun ai, sha tim mai, sha tim mai, sha na myit. Karai Kasang gaw dai ram myit su ai, Karai Kasang. Shinggyim masha ni shi hkrang bung sumla hte shadawn da na, hpan da re ai majaw, grai ma manu shadan ai. Hpung ma grai hkungga ai. Shi hpan da ai masha re ai majaw, shi tsun ai ga mung, grai manu shadan na re, hkungga lara di na re, ngu na Karai Kasang gaw mungkan masha ni hpe ram kam ai. Dan re ten kaw na, Adam yan Ewa, daw kaba 3 ram na du wa shaloi, shinggan e nga nga ai Satan, shanhte shawng nga hpang sai Satan, lahpu kaw shang na shan hpe gumlau ai shaloi gaw, hkum sha nga namsi hpe shan dawdan la na sha majaw, gade ni n dawdan ya, Adam yan Ewa hkum sha, Karai Kasang hkum sha, nang de na, lahpu gaw sha u, hkum sha, sha u, hkum sha, sha u, kadai dawdan? Dai AD 3 kaw nga ai masha ni dawdan. Ndai dawdan na lam gaw hpa baw ta? Shan hpe Karai Kasang gaw shanglawt ahkaw ahkam jaw da majaw, dai shanglawt ahkaw ahkam hpe shan atsam sha myit yu nna, aw, an gaw AD 3 kata kaw nga gaw, kadai na ra sharawng ai kata kaw re i ngu hpe shan myit yu. Will of God ngu, AD 3 kata gaw kadai na will rai na i nga yang, Karai Kasang a will of God rai na. Rai timung, shan myit na gaw Karai Kasang a npu kaw na nga hku myit ai sha, shan na shan asak hkrung ai kaw na myit da majaw, sha chyum hpa n ra ai nga tsun ai re majaw, an chyum yu ga, yen yu ga, shan mada. Dai ni, Satan na sha u nga hte, shan kaw dawdan lu na atsam marai lam ma, jaw Karai Kasang jaw da ai re hpe, shan mung, Karai Kasang mung shing nga gaw, ngu na atsam sha re, maram atsam yu na dawdan ai rai yang, rai timung, Adam e Ewa gaw shan hpe jaw ai shanglawt ahkaw ahkam la na gaw, sha chyum hpa n ra ai. Dai ahkaw ahkam dai, shata lam latsang tup jai lang nna sha ai majaw, gara de du ra ai, Eden sun shinggan, mara lu ai, Karai Kasang hkang da tara hpe tawn lai majaw, mara lu ai masha, htaw shinggan de hpa rai ta? Shinggan de du wa majaw, mara lu mat ai majaw, dai ni Eden sun kata kaw na, Karai Kasang hte daw hka mat wa ai Adam yan Ewa, dai ni anhte gaw kashu kasha ni re. Nang ngai yawng yubak mara lu ni re. Adam yan Ewa kaw na yu hkrat wa ni yawng hkra si ging ai, hpa rai ta? Yubak mara lu ni re. Adam yan Ewa tawn lai ya mara majaw da, yubak a jahtum si ai re. Roma laika daw kaba 6 daw kaji 23 hta, yubak a shabrai gaw si ai re. Karai Kasang hte daw hka mat, htani htana daw hka mat wa, mungkan masha ni dai ni anhte re. Ndai ni gaw daw hka mat wa kaw na, bai hkrum lu hkra, Yesu Hkristu yu wa. Yesu Hkristu yu wa, gara kaw sa yu wa ta? Israela mungdan, Israel mungdan i kaw na Mari kaw e shi gaw, chyoi pra wenyi hte sa shangai na, anhte mungkan masha yawng hpe hkye la na, Karai Kasang shangun dat ai masha re. Dai gaw e, kaba wa na shaning 30 ning du ai shaloi, Karai Kasang a ra sharawng ai will of God, Tora kaw gaw sha ai shani si na ra ai, ngai si ra ai ngu lam hpe hkam la na matu, ndai sha kau ai mara, si ra ai mara, ndai hpe wudang ntsa hta hkam la na matu, the will of God, Kawa Karai Kasang a myit ra ai hpe shatup shadik na matu, Yesu Hkristu gaw mungkan ga de yu wa, mungkan ga de yu wa shaloi gaw, shi yu wa shaloi gaw, kalang ta shi asi n hkam ai. Shaning 30 ning hta shi tara hkaw hpang lu ai. Tara ndai Mahte laika daw kaba 4 daw kaji 17 hpe hpa majaw shi dai n tsun tsun ai. Dai aten hta e, mungkan ga gaw manu mana mara lu ai, anhte shinggyim masha ni re majaw, dai mara kaw na n htang wa na Madu Karai Kasang hpang de bai n htang wa na, mara kaw na kayin wa na Karai Kasang hpang de bai n htang wa na matu, Yesu Hkristu ra shi. Dai majaw yubak mara lu ai ni, dai ni nanhte myit malai lu na, Karai Kasang hpang de bai n htang wa na. Ngai gaw Karai Kasang e shangun dat ai Yesu Hkristu ngu ai Meshiya re. Nanhte si na malai wudang ntsa de ngai si hkam na matu re. Rai tim, nanhte dai ni ngai hkaw ai mungga hte maren, nanhte tengman ai myit malai hte n wa yang, gara hku mung galai shem ai. Tengman ai myit malai ngu ai n lawm yang, na a makam masham gaw man bye bye sha rai nga ai. Dai majaw, ya nang gara kaw nga nga ai ta, nang yubak mara lu wa re ngu hpe nang chye na, hkawn hkrang nna, ya ngai tsun ai mungga hpe nang madat hkam la nna, ndai mungga kaw e npawt nhpang tai na, myit malai let ngai hpang de hkoi da, wa na matu hpe, ya Yesu Hkristu gaw Mahte laika daw kaba 3 daw kaji 17 hta tsun ai. Ndai lam gaw ya dai ni, ga shaka nnan hta ka da rai tim, byin ai lam mahkra gaw ga shaka dingsa hta byin ai lam rai, ngu lam hpe anhte hkru rai ga, chye na, hkawn hkrang. Dai rai yang, dai ni nang ngai anhte yawng gaw, tengman ai myit malai, Yesu Hkristu mungga na ai hte tengman ai myit malai hte Yesu Hkristu hpang de bai wa na aten. Tengman ai myit malai ngu hta, kaning re lawm ra ai kun, ngu ai lam hpe bai tsun ai. Tengman ai myit malai hta gaw, nep myi prwi hte yawn hkyen ai lam lawm. Langai, tengman ai myit malai ngu gaw, nep myi prwi hte tinang a yubak mara hpe chye na yawn hkyen ai lam lawm ra. Aw, ngai yubak mara lu wa ai hte, aga, ngai grai shut ai hte, Karai Kasang wa, Dawi hkawhkam, Bathsheba de shut ai hpang ai myihtoi Natan sat tsun ai shaloi, myit malai lu shaloi, sagu hkrap ai, salu salat hkrap, dap galui ai, shat pyi n sha lu ai, shit mara hpe dum ai. Ndai zawn rai na, tengman ai myit malai ngu gaw, nang kaja wa sha myit masin dat hkra na, aw, Karai Kasang, ngai grai shut sai law, ngu ai, nep myi prwi hte hkrat ai lam lawm ra ai. English gaw regret, ဝမ်းနည်းပူဆွေးခြင်း. Myit malai de hkam sha, shut masai, nye a bat hta shut masai. Ndai lam ni hpe anhte myit malai hta lawm ra ai. Nang myit malai lu hpe Karai Kasang chye ai. Nang nep myi prwi hte myit malai lu ai n re ai hpe mung Karai Kasang a rai ta chye ai. Karai Kasang n nya ai. Anhte masu n lu ai. Dai majaw, nang myit malai lu nga kun, n lu nga kun, kadai chye ta? Karai Kasang chye. Kaja wa tengman ai myit malai lu re ai, myit myit ga, shut masai lu, Karai Kasang wa, tawng wan ai gaw, nambat langai, nep myi prwi hte wa ra. Nambat lahkam gaw, shut ai lam hpe, shut ai lam hpe byen kau. A, ngai shut sai, myit malai lu sai, ndai gaw ya hpang de, n di sa na re. Shut ai lam hpe chye majaw, n di sa na re, tawn kau sa na re, ngu ai hpe galai, na n hkru n kaja ai myit masin hpe e, shut ai lam ni hpe e byen na myit masin. English gaw amend, အမှားပြင်ဆင်ခြင်း. Nambat lahkam, dai shut ai lam hpe byen na re ngu myit n rawng yang, nang Yesu Hkristu hpang de kam ai wa gaw, ntsa lam gam, ntsa lam Hkristan sha rai na, galoi ma n lai sha. Ntsa lam Hkristan gaw, abya wa sha ngai rai di hta, ntsa lam Hkristan. Karai Kasang hpe myit malai lu na wa ai Hkristan n re ni hpe Karai Kasang gaw, dai ni ngai gaw, aw, shut ai lam hpe kaja wa byen mayu ai ngu myit. Dai gaw nambat lahkawng. Nambat masum gaw, change. Grai, nep myi prwi hte ram sai. Galai shai sa na. Ndai myit hte, gade mungga na na ta? Karai Kasang a mungga na na, ndai hku ngai galai sha lang ai hku wa, Karai Kasang gaw ngai wa sa ngu ai makam masham hte wa ai ni yawng Karai Kasang. Okay. Dai ni anhte Hkristan asak hkrun lam ni hpe bai madat yu ga. Yesu Hkristu gaw Israela ni hpe tsun ai, Israela gaw gade kasha ni ta? Karai Kasang kasha ni re law. Dai hte Karai Kasang kasha ni re. Israela a Karai Kasang, lata ta Karai Kasang kasha ni, myit malai lu mung yawng a tsun ai re. Dai ni anhte mung Hkristan ni re, Karai Kasang kasha ni re, ya mung Yesu Hkristu mungga nanhte hpe myit malai mung yawng ngu tsun yang, nanhte grau tsun na. Dai ni anhte hpe mung myit malai lu shangun nga. Dai ni anhte hpe myit malai lu shangun nga. Nang gara kaw nga nga ta, gara hku shut nga ta? Ndai masum hte kalang dat wa ga. Turning from sin, turning to Christ. Dai mara kaw na tawn da na, Yesu hpang de, Karai Kasang hpang de nhkang wa ga. Karai Kasang anhte hpe hau rai ta? Ten sha mara law ya. Ga Shagawp laika daw kaba 28 daw kaji 13, hkam na yin na gang kau ai hte wa ga. Hkam na, yin na, gang kau. Tengman ai myit malai hte nem mi pwi hkrat ra, shut sai hte byen kau na ngu myit masin rawng ra, kaja wa hta galai shai sa na, ngu na nhtawm wa re, Karai Kasang galoi mung n bai. Ya ndai kaw na, wa rem shabrang, mat mat ai kasha, wa, ndai wa, Karai Kasang hpa. Dai rai yang, dai ni anhte, ndai mungga ndai hpe anhte na dat ai shaloi, nang gara kaw nga tim, nang hpa baw mara shut taw ta, nang chye na re, Karai Kasang chye na re. Ngai mung nye mara ngai chye, nanhte nanhte mara hpa rai ta? Chye na re. Manin ni, anhte yawng hkra rawt ga. Manin ni, kadai mung gade mara hpe tawng ga. Ndai mungga anhte hpe tawng ban nu nga jaw ga. Tengman ai myit malai hte Karai Kasang hpang de hpe hau rai ta? Dai ni na myit masin hta ngai shut ai ndai hpe, nem mi pwi hte, ja shut sai, Karai Kasang, nang gaw ngai wa na. Manin ni anhte chyip chyip ga, tawng ban ga. Asak Madu, chyeju Madu Karai Kasang anhte Wa e, na mying ningsang joi pra nga lit ga, Wa Karai Kasang e, anhte gaw yubak mara lu ni rai ga. Nang Madu Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai Madu re. Dai ni anhte a yubak mara hpe hkam na yin na nga ga. Anhte shut hpyit ai mara majaw anhte myi prwi pru ga. Anhte shut hpyit ai mara hpe byen ya myit masin anhte hta rawng ga. Anhte galai shai na ngu na myit masin anhte rawng ga, Wa e. Anhte shut hpyit ai yubak mara ni hpe nang mung rawt dat dik sai, kau ya na. Hkap la na shaman ya rit, nang Madu Karai Kasang anhte hpe lam ai rit, na mungga anhte hpe lam ai rit, na chyoi pra Wenyi anhte hpe lam ai rit, Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta hpyi ga Wa e. Amen. Anhte hkum ga. Dai rai yang, dai ni anhte tengman ai myit malai ngu hta, 2 Korinhtu daw kaba 7 daw kaji 10 hta anhte madat yu ga. 2 Korinhtu daw kaba 7 daw kaji 10 hta, kaning rai nme law, Karai Kasang ra ai yawn hkyen ai gaw, hkye hkrang la ai, hkrum hkra n tsang ra ai myit malai hpe shachyen ya nga ai. Mungkan ga a yawn hkyen ai chyawm gaw, si mat ai hpe shachyen ya ma ai. Dai ni anhte a myit malai gaw, htaw Karai Kasang a mungga majaw myit malai ai lam gaw, Karai Kasang a mungga hte myit malai shangun ai myit malai gaw, htani htana grin ai myit malai re na, galoi hten ai myit malai re. Rai timung, na nang lu ai myit malai gaw jahkring sha, myit malai lu jahkring sha re, hkrit na re da, lu ai lam re. Ya dai ni anhte ni masha langai si wa. Myen ni gaw masha langai si ai. Si ai shaloi gaw, dai gaw sa yu na, i, ngai mung, lani mi na nhtoi hta ndai hku hte si ra na re na, i, hkrit mat na, ngai grai kam si lu. Si ai shaloi gaw myit malai lu sa na, nta di hta mi na hte bai hau ai da, raw. Dai myit malai dai gaw Myen hku gaw tang we ga. Tang we ga sa da, အကြောက်တရားကြောင့် နောင်တခဏရတာကို ပြောတာ။ နောင်တမဟုတ်ဘူး။ Dai myit malai ndai hkrit na hkawt ya ndai, 2 Korinhtu hte hkrit na lu masu ai mungkan masha a myit malai da. I, ya ndai wa si masai lu. Ga, si na zawn mung n re wa ya si manu. Agang ai lam aram di de. Hkrit e, ngai myit n kam si shi lu. Hkrit na lu masu ai myit malai, Karai Kasang. Hkrit na lu masu ai myit malai hpe Karai Kasang hau rai da. Dai myit malai gaw, ating sha, galoi sha, jahkring n rai bai, jahkring n rai bai hau rai da. Dai ni anhte myit malai ya ni, ya hkring bai lu la, kaw ya lu. Tsun nga ai Myen hku a, ခွေးမြီးကောက် ကျည်ထောက်စွပ်, n mai magaw ai gwi hpe, hpa madaw, kawa hte, kawa ndum hte sa chyawm, hkring nga wa ding na re, bai shawng de, ya man gaw re ma. Dai gaw myit malai Karai Kasang n ra. 2 Korinhtu daw kaba 7 daw kaji 10 gaw, anhte ndai mungga ndai na nga nna, ahkya wa sha myit malai lu ai. Dawi hkawhkam gaw sa, myihtoi Natan a mungga, Karai Kasang mungga, nang re da, shut ai nang re. Sa tsun dat ai, dai mungga na ai hte, Dawi hkawhkam myit malai lu ga, hkrak nem di pri hte ashap ashin, dap galwi, shat n sha, tengman ai myit malai dai hpe tsun. Dai ni anhte a myit malai gaw, ma langai mi hpe yet ai jang, ya hkying hpe su wa re gaw, gwi ya shinglam lap re gaw, myit malai tsun ai n re. Myit malai nga jang gaw, htaw, htani htana hku grin ai myit malai hpe Karai Kasang tsun ai. Myit malai lu masu ai. Tang we ga te a, dai Karai Kasang. Tengman ai myit malai nga jang gaw, htaw, htani htana hau rai na, grin ai. Nang myit malai htani htana galai sha, htup. Myit malai ndai wa grin sha, nang kaja wa, kaja wa, kaja wa, galu wa, galu wa, kaba wa, dai Karai Kasang mungga hte ni hte ni sa. Mungga majaw myit malai wa rai majaw, mungga mung shani shagu hau rai ra, shani shagu ra, shani shagu lu jang, shani shagu myit malai ra ai Karai Kasang sha. Mungga n rawng jang, na hkum nang hkam jang ai, yu na ra, nang sha gaw n nga na re. Ndai gaw ngai mung chye le, ndai ram hta ngai nga lu ga, ဒါတွေကတော့ အသေးအဖွဲပါ sa na ra. Dai ဒါတွေကတော့ nga kaw na hpa rai ta, hpyen na ma. Dai majaw, tengman ai myit malai lu na matu gaw, tengman ai mungga galoi mung hpa rai ta. Tengman ai mungga n na yang, na myit malai de, nang lu myit malai gaw, hkrit na lu ai myit malai she. Dai majaw, tengman ai myit malai gaw ai, Yesu Hkristu hpa majaw myit malai lu ra lam tsun ai. Dai majaw, myit malai lu ai gaw la, nang hpe hkye hkrang la ai a npawt nhpang tai na matu re. Na myit malai gaw na hkye hkrang la ai a hpa rai ta, npawt nhpang re. Hpa majaw, Karai Kasang a mungga na la na myit malai na Yesu hpang du wa re majaw, hkye hkrang la ai lam lu na matu nang mungga na la na myit malai ai hte du wa re majaw, da, ndai myit malai ai lam gaw, Na a hkye hkrang na e a, hpa rai ta? Dai majaw hkye hkrang na e, lam lu sai ngu ni, lai sai jang hta, galaw wa myit malai n lu hta, ngai hkye hkrang na lu sai le, nga naw wa sai. Hkye jin jin ya pyi la, ya pyi. Hpa tam sha ga ya pyi. Lu sai, lu sai, Karai Kasang masha rai hte, rai sai, galoi masi sai yaw. Dai hpe tengman ai myit malai, ngu na hpe, chye na ra hku re. Kasa laika daw kaba 3, daw kaji 20 hpe anhte hpe hti yu ga. Kasa laika daw kaba 3, daw kaji 20. Yesu ngu ai nanhte a matu san da ai Hkristu hpe shi shagun shangun dat ya ru ga, nanhte a yubak raw dat raw mat na matu, myit malai lu nna kayin wa marin. Yesu ngu ai, nanhte a matu san da ai, san da ya ai Hkristu hpe shi shangun dat ya ru ga, Karai Kasang shangun dat ya ru ga, nanhte a yubak raw dat raw mat na matu, myit malai lu nna kayin wa marin. Mungga na jang myit malai hte kayin wa na Yesu hpang de wa rit. Yesu kaja sha na mara hpe rai nga. Tengman ai myit malai n rai yang, galoi ma Karai Kasang raw na, dai hpe anhte chye na, real repentance, tengman ai myit malai ngu rai ahkyak ai lam hpe, chye, rai sai, rai, ngai myit malai sai. Chyawm anhte Manmaw gaw, ngai nanhte rai majaw ngai sara lai mau, sara lai mau ga ma anhte ya gaw, nga masai anhte sara kaba sa re, sa 90 ning hkra nga masai. Htaw mali hka mara hkran de, myit malai tawngban ai zuphpawng sa ai. Awng nan kahtawng mung, awng ta chye yaw. Dai kaw na ni, myit malai hkungga sa nat nawng ai myit malai, wa sak nga sak na manu mana mu hkra shadu kachawng tawn da na, dai kaw sa tawngban ai hkungta wa, nep ni pri mung n pru ai she grai ni sut rai na sa tawngban ai da. Shaloi, anhte Manmaw hpung up sara kaba wa jahpyi ai. Nanhte a tawngban ai hpe Karai Kasang hkap la na kun, n hkap la na kun, ngai gaw n chye. Rai timung, akyu gaw hpyi ai. Karai Kasang wa e, ndai ni tawngban ai lam nang mu na re, nang chye hku, nang ra hku e di u. Ngai gaw n chye nga ai. Dai shana, dai nawku jawng ana wan hkru ai awng nan kahtawng mahkra wan na re, asai hkru ai. Karai Kasang hpe tawngban ai, ntsa lam na tawngban ai, roi ai zawn zawn re tawngban ai kahtawng hkring sha hkru ai, grau na hpang hkru ai, nawku jawng na hkru ai. Dai ni anhte tawngban ai ngu, Karai Kasang hpe tawngban ai ngu lam hta, kaja wa sha, myit kata kaw rawng, myit malai lu na, tawngban ai lam rai ta? Majoi mi sha hkum hti, majoi mi sha rai masu na, Hkristan tai re yang gaw, galoi ma galoi shai na lam rai ta? Nga na re, kaja wa tengman ai myit malai hte, kamsham ai wa matu gaw, n galai shan ai lam hpa ma, kaja wa ga, Karai Kasang mungga shi e myit hpe ni lu wa, lu wa, wa, shan ai chyoi chyoi wa, wenyi n si rai wa, si wa. Myit malai lam lahkawng hpe na tsun. Langai mi gaw, hpang hkrat ai myit malai. Nambat langai gaw, hpang hkrat ai myit malai. Nambat lahkawng gaw, ten dep myit malai lahkawng. Ndai mungga hta tsun da ai. Hpang hkrat ai myit malai gaw, Luka laika daw kaba 16 daw kaji 19 kaw na 30 hta lawm ai. Sahte wa hte lazaru a mabyin. Kaja wa sha mungkan ga ntsa shanhte nga wa ai. Kaja wa sha sahte wa hte Lazaru wa lam hpe tsun ai. Lazaru gaw htaw sumsing mungdan Abraham a, Paradisu Abraham a lahpyen gaw du ai. Sahte wa si shaloi gaw katsan ga de du ai. Katsan ga du jang e, aji Abraham e, grai kahtet ai jang na, Lazaru hpe, kanau Lazaru hpe e, ntsin lakawp mi naw, kahtet mi naw, jahkrat shangun naw, jahkrat lu hkrai sa. Anhte hkru rai sai, wa, myit malai lu shing e hpunau ni naw nga naw, naw wa tsun ya mare. Anhte hpa tsun na lam nga ai, dai gaw tsun na masha rai nna. Dai ni anhte myi naw mu nga yang myit malai ra. Karai Kasang a sha ni e, dai ni anhte myi naw hpa rai ta, mu nga yang myit malai ra, tengman ai myit malai anhte hpa rai ta. Myi di mat jang tara n shang mat ai. Myi di mat jang tara hpa rai ta. Yesu Hkristu tsun ai ga re, hkaw yang lakawng tsun ai n re, Yesu Hkristu tsun ai ga re, si mat ai hpang myit malai ngu hpa ngu lachyum hpa rai ta? Dai ni, mungkan ga ntsa e tengman ai myit malai hte nga ai wa gaw, htaw, gwi hte pata hkra re nna hpa n lu n lu sha, maw hpyi wa pyi naw, htaw, sumsing mungdan e hkrai hkrak ai shara gaw lu nga. Dai ni, mungkan ga ntsa manu mana sahte grup mi rai na re, manu mana mung gam jaw lu na re, shi hku shi gaw lam kai lu lu na re, grai mung jaw na re, alu mung grai jaw na re, masha kaja lam mung grai galaw na re, rai timung, shi hta tengman ai myit malai n re jang, shi hkum rai dum ai hte galaw re majaw, htaw katsan na ru sai. Dai ni anhte Hkristan ni hta mung dan re gaw grai nga na re. Dan rawt ni nga na re majaw, Yesu dai hpe hpa rai ta? Tsun na mu. Dai rai yang, nang gaw sahte wa kun, shing rai Lazaru wa kun, dai ni anhte hpa rai ta? Nang gaw Lazaru rai nga kun, shing rai sahte rai nga kun, sahte wa rai nga kun, na myit malai gaw tengman ai kun? Hpa hpra jang hpe lu ai myit malai gaw n nga sai. Nambat lahkawng hta na ten dep myit malai gaw, wudang ntsa hta Yesu Hkristu hte rau jen hkam ai damya lahkawng a lam nngai. Si wa na mahka Yesu Hkristu hpe tengman ai myit malai hte shi, tengman ai myit malai hte shi wa re majaw, kalang ta Yesu Hkristu hte rau, Hparadisu hte rau, nang hte ngai dai ni Hparadisu kaw rai na re. Tinne du nga Hparadisu du shi me, adu shi me. Dai ni ndai damya wa tengman ai myit malai, gade mungga na ta? Yesu Hkristu mungga na, dai wudang ntsa jen hkam ai Yesu Hkristu tsun ai mungga. Hkaw hte hkaw shi tsun mat wa, shi a kanu ni hpe tsun ai ga ni, htaw, ndai ga de na damya wa hpe tsun ai ga ni, myu shi tsun ai ga hpe na nga ninglen myit malai. Ndai ga de na wa na nga ninglen myit malai nna, Yesu Hkristu hpe hpyi nem tawngban mara raw ya hpe, dai ni nanhte anhte grai kaja la ai ni re. Adam yan Ewa kashu kasha ni re majaw, dai ni nang Yesu hpe kam timung, nang hta hkum sai shan naw nga re majaw, galoi mung nang shut lu na re. Ndai shut lu na re majaw, grai n shut yang, Karai Kasang a mungga hpe na na, hkam la yin na ai hte sa ai rai yang, myit malai, tengman ai myit malai, shani shagu nang lu na re, shani shagu nang lu na re, tengman ai myit. Gade maram e, Karai Kasang a mungga maram e, tengman ai myit malai. Tengman ai myit malai gaw galoi mung lu ra. Hkum sai ashan ndai gaw Satan sha kau ai asai re, si ging ai yubak maru ai hkum sai ashan re. Nang Yesu Hkristu hkye hkrang la ai hkrum timung, nang gaw hkum sai ashan gaw kap nga majaw, ndai a matu anhte a rai, galoi mung jahpa jahku mungga na la na, shi ne taw. 1 Yawhan daw kaba 1 daw kaji 9 hpe n ga. 1 Yawhan Anhte a yubak hpe anhte madun hpyi nem ga yang gaw, anhte a yubak hpe rawt dat kau ya na n ting n man ai nlang hte hta na, anhte hpe jasat jaseng ya mi ga, shi kangka nga ai hte dinghpring ai wa rai nga ai. Dai ni anhte Karai Kasang a kasha ni galoi mung hpyi nem tawngban ai hte, dai ni anhte matu Yesu Hkristu wudang ntsa gaw jen hkam ya na lam bang nga sai. Nang kalang mi jen hkam hkrum ai hpe kam na, Yesu Hkristu wudang ntsa hta si hkam ya hpe kam na, Karai Kasang a kasha tai sai kaw na gaw, na matu hkungga nga sai. Hkungga nang rai sai. Rai timung, dai hkungga dai shut chye ai hkungga n tai hkra, tau hkrau na myit malai lu ra ai, shing rai jang, shut jang, kalang ta tengman ai myit malai hte n htam ai. Myit malai gaw ya lu, ya lu, ya lu ai myit malai rai sa, shut sai. Kaja wa sha hpang de n galaw na ma myit malai hte wa rai yang, Karai Kasang ngai hkau ai. Karai Kasang wa e, Karai Kasang wa e. Karai Kasang wa anhte shana chyai na mi, Karai Kasang re ai mu hpe ma anhte rai da. Ndai gaw, anhte gaw hpyi nem tawngban jang, kadai ma hkap la na re ai majaw hpa n ra. Ndai kalang den, apai bai tawng mahpang lam ai den, bai tawng mahpang lam ai den, bai tawng mahpang dai den e hta hpa rai, nang si wa na ra ai. Karai Kasang n ra ai. Dai majaw gaw, tengman ai myit malai nu gaw, anhte Karai Kasang a kasha ni galoi mung, tengman ai myit malai Karai Kasang. Nanhte hpe naw tsun, ya hpung nkau mi gaw, mungga hta shai na tsun ai, Yesu Hkristu wudang ntsa hta anhte a matu nnan shangai ai gaw, wow! Si du hkra na, mara yawng hkra raw kau ya sai majaw, myit malai n ra sai. Yesu sharin ya hpyi hpyi ga pyi n hpyi ra sai. Dai hku tsun ai hpung ni nga ai law. Dai rai nna, Yesu Hkristu gaw myit malai ra na tsun na lam hpa mung, myit malai repentant hte seng ai Chyum laika gaw manu mana ga da. Dai ni anhte Karai Kasang a kasha ni, ya, anhte makau grup yin gaw ndai zawn re na jashut hkam la ai, lachyum jashut hpe hpaw la hkam la hpung ni rai nga ai, sadi ga. Karai Kasang a hkye hkrang la lam, ahpa atam sha nga na, mara galaw na matu hkye hkrang la lam lu ai zawn zawn nga na, hkye hkrang la lu sai ni gaw mara galaw tim hpa n ra. Karai Kasang a masha ni gaw mara galaw tim marai n hkrat sai, alak de hkrat ai. Karai Kasang a masha ni mara galaw na matu Karai Kasang shangun da kun? Shangun da ai. Nang hpe Karai Kasang mara galaw na matu lata da ai. Dai hpe anhte hpa rai jang, chye na. Ya anhte makau grup yin gaw nga yaw, hkye hkrang la lu jang, Karai Kasang a kasha ni hta mara galaw tim marai chye hpa rai da. Chyum laika gaw n rawng ai. Karai Kasang a kasha ni mara galaw na n rai tim n hkrat sai nga, Chyum laika gaw hpa rai da. N rawng ai lam hpe, rai na ra ai, anhte hpung masha ni yawng hkra dai de hpa rai da. Grau kan sai, hpa majaw nga yang mara ma galaw, sumsing mungdan na ma pyaw mayu ai, mara galaw yang mungkan ga ntsa ma pyaw ai, sumsing mungdan lu jang htani htana ma pyaw ai, mara ma law law galaw la, sumsing mungdan de bai du wa, n pyaw ai. Dai de masha hpe pyaw lu, sa mi yang sa mu. Karai Kasang a mungdan lam ngu gaw gyip ai chyinghka hku sa. Suffering life, Hkristan asak hkrung lam ngu gaw, Yesu Hkristu zawn wudang hpai na, majoi mi wudang n hpai ahpa atam re, mungdan gaw a chyawm, asak wenyi hkye hkrang la lu na matu anhte hpang lu. Rai timung, nang asak hkrun lam hkye hkrang la lu na matu, nang nan galaw ra ai. Mungga shangun Nang kaw hkum sai ashang kam nga majaw, nang nan dawdan la rai la. Law la ai. Asak wenyi hkye hkrang la, asak hkrunlam hkye hkrang la, hkumhkrang hkye hkrang la, masum. Asak wenyi hkye hkrang la, hkumhkrang hkye hkrang la, lahkawng lu jang she, hkumhkrang hkye hkrang la. Hkumhkrang hkye hkrang la ngu ga kaw ta? Asak wenyi hkye hkrang la, asak hkrunlam hkye hkrang la lu jang, anhte hpe Karai Kasang gaw wenyi hkumhkrang dagraw la na, rapture hte galoi la na. Asak wenyi hkye hkrang la ai hte nang rapture n du lu. Karai Kasang a hkye hkrang la, amyu masum a, asak wenyi hkye hkrang la lam, asak hkrunlam hkye hkrang la lam, hkumhkrang hkye hkrang la. အသက်ဝိညာဉ် ကယ်တင်ခြင်း၊ အသက်တာ ကယ်တင်ခြင်း၊ ခန္ဓာကိုယ်ရုပ်နဲ့ ကယ်တင်ခြင်း ဆိုတဲ့ ကယ်တင်ခြင်း သုံးမျိုး ရှိတယ်။ Dai ni anhte gaw dai asak wenyi hkye hkrang la lu jang, ngut sai, ngu ai hpung rai law. Chyum laika gaw dai hku n tsun ai. Dai ni anhte hkalup hpung ni dai hku n sai. Dai hpe anhte chye. Gara hpung ni gara hku sa tim, dai ni anhte hkalup hpung ni gaw dai hku jaw ai gaw rai. Ndai Yesu Hkristu tsun ai hku sha anhte rai ta? Sa ai, ngu na hpe tsun dan yu hku rai. Dai majaw, myit malai lu na aten gaw gara aten ta? Ndai aten. 2 Korinhtu daw kaba 6, daw kaji 2 hta. 2 Korinhtu daw kaba 6, daw kaji 2 hta. Ya aten re da, nang myit malai lu na. Hkye hkrang la aten, ya aten re da. Nang myit malai lu na. Dai ni, nanhte, anhte, kaja wa sha myit malai pyi law lu nga. Nang manam rawt ai kaw na Karai Kasang mungga na na hkam la na lu ai myit malai rai nga. Dai ni anhte Karai Kasang a kasha ni, tai sa na, Karai Kasang ga madat sa na nga na kam ai rai nga. Chyahpa chyalu Karai Kasang a mungga hkam la na lit nga ai, n nga ai? N nga ai. Dai sha Karai Kasang a kasha nga na. Ya anhte gaw majoi mi sha Karai Kasang a kasha tai yang gaw, man hta re. Mungkan ga n sa ai, lam kaja galaw na, lu su na re, nga mai na re. Htawt sahte wa hte, rai timung, sumsing mungdan e hkra hku tim shang wa lu na lam, ngu lam hpe, tengman ai myit malai lu ai, tengman ai myit malai lu ni sha ai poi re. Ndai, anhte shawng e tawn da ai, Yesu Hkristu a shana shapsha poi, Yesu Hkristu hpe tengman ai myit malai hte kamhpa ai, kamsham ai, Karai Kasang a kasha ni sha ai, woi le. Yesu Hkristu a myit dum na lu ai, woi le. Dai majaw, dai ni tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, nanhte anhte yawng gaw, galoi mung tengman ai myit malai hte, Karai Kasang a mungga na nna tengman ai myit malai hte sa ai ni tai wa ga, ngu na saw mayu ai. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman chyeju jaw u ga.